ges i wahoddiad yr wythnos diwetha, wythnos yn ôl i heddiw mi oedd hi'n ddiwrnod rhyngwladol y Gylfinir, a gwahoddiad i fynd i ddysgu mwy am y gwaith o geisio sicrhau dyfodol i'r aderyn hyfryd yma yng Nghymru. Mi alla pethau fod yn o ddi mewn 10 mlynedd. Ac o'r holl fygythiadau sydd na, mae ceisio achub y Gylfinir ar frig rhestr RSPB Cymru. Felly, dyna lle yda ni. Dyna chi pa mor ddifrifol ydy pethau. Mi eis i draw i Sir Conwy i gyfarfod Sian Shakespear. Wel, helo Aled. Dyma ni ar gyrion ysbytifan, just i'r dwyrain, ac yn cerdded tuag at hwle go arbennig yn ardal prosiect ni, sef cors Plas Ucha yn Ynys Wen. Felly mae hwn yn le arbennig iawn i ni yn y prosiect, a dwi'n eitha obeithiol gan i glywed y Gylfinir yn ogystal â chwynchwyglod, a herwydd ar y gors arbennig yma, mae gennym ni rhywbeth fel 8 par o Gylfinir yn nythu, a maen wrthi yn brysur ar hyn o bryd. Sian, mae rhaid i mi fod yn onest. Dwi ddim yn siŵr iawn pam mod i yma. Dyna'r peth cyntaf ddoth i'm henni, oherwydd pan dwi'n clywed Gylfinir, dwi'n meddwl am fore clir o haf, dwi'n meddwl ar gerdded yr arfordir, a dwi'n clywed y sŵn yna mor clir a'r gloch yn ymhenni. Meddwn i'n meddwl na adar yr arfordir oedd y Gylfinir. Wel na, ni'r chdi di'r unig un yn dyma. Dwi'n cael hwn yn aml iawn pan dwi'n sgwrsio efo gwahanol bobl. Lly gwych amdani yw, mae Gylfinir yn treulio, wel, dyn ni'n deud y geia'r hydref, ond maen nhw yn dechrau mudo lawr hynna yn ystod y haf, fel ti'n deud. Ond dyna lle maen nhw yn hel, a maen nhw'n treulio misoedd lawer ar y fordir. Maen nhw wrthi boddau efo'r llaid yn arberoedd ag ati. Ond i fyny mwy yn y cheldiroedd fel hyn, dyma lle maen nhw'n nythu. Mae yna rai sy'n nythu ar lawr dyffrynoedd, ond i fewn yn y tir maen nhw'n nythu, a mae yna wahaniaeth rhwng y rhai sydd yn treulio amser yn ystod yr haf geia ar y fordir, a rheini sydd yma yn nythu ar ein ucheldiroedd ni. Aha, a be di'r gwahaniaeth? Felly, y gwir amdani yw, mae yna niferoedd mawr yn mudo o deudwn, wel, mae rhai agosau o'r Alban, ond mae llawer ohonyn nhw mwy o'r Almaen, o Rwsia a Ffindir. Lle mae cannoedd yn mudo o'r ochr yna lawr un arberoedd ni ac arfordiroedd ni. A mae rhai ni, ac os fysach chi yn hoffi galw nhw ni, sef o rhai sydd yn nythu ar ein tiroedd ni, maen nhw wedyn yn mudo mwy i'r de orllewin ynde. Felly mae rhai ni'n tueddu i fynd tuag at Iwerddon, Sbaen a Portugal. Lle dyn ni'n hoffi mynd ar ein gwyliau yn amlwg ynde. Wrth i bodd yn mynd at yr hael, dwi'n gobeithio gallwn ni recordio y gri yn fyw. 8 o bara, medda Sian yn fan hyn, ond mi oeddwn ni hefyd yn darllen Sian erbyn 2033, os nad ydyn ni'n ofalus, y fydd yr un par bridio yma. Mae yna fygythiad gwirioneddol i'r Gylfinir. Oes wir ynde. Mae'r darogan yma newydd ddod i'r feid rili llynadd ynde, ond o edrych ar y ffordd mae'r Gylfinirod yma, a parau yma yn dirywio o ran ei niferoedd, y darogan yw ymhen rhyw 10 mlynedd fydd na ddim par. Mi fydd na rhai o gwmpas y lle, ond fydd y boblogaeth ddim yn ddigon hyfyw. Mi fyddwn ni alla efo rhyw bar fan yma, bar fan acw ynde. Yn erbyn 2033 fydd y niferoedd wedi gostwng gymaint os maen nhw'n parhau fel hyn. Fydd na ddim modd i adfer y niferoedd o gwbl. Mae hynny'n hynod drist wrth i ni agor yr giat rwan. Dyma ni, drwy'r giat a ni. Felly, dydy hynny ddim yn newyddion calonogol, Sian. Y cwestiwn nesaf cyn i ni ddod at atebion posib ydy pam. Ydyn ni'n gwybod pam bod y diriwiad yma? Mae yna nifer o rhesymau ynde. Dwi wedi gweld yn ddiweddar ynde. Mae'n anodd credu, ond
lle diweddar, pan o'n i'n 40au hwyr, 1981, oeddech chi'n cael saethu Gylfinir. Felly mae hwnna'n o beth go sobor. Ond o ddifri, mae o ers y canol 90au mae'r niferoedd wir wedi gostwng. Mae nhw wedi gostwng o 68% ers 1995. Felly mae yna nifer o resymau. Mae'r ffordd mae amaethu wedi newid mesul tipyn yn raddol, mae hynny wedi cael gwahaniaeth, ond hefyd maen nhw'n cael effeithio'n arw gan be dyn ni'n galw'r ysglyfaethwyr, y pethau sydd wrthi yn hoffi bwydo ar y ciwion a'r hwyau. Mae unrhyw aderyn, dyna gwir amdani, mae'n conchwylgod yn yr un sefyllfa, mae yna rhai eraill hefyd, a dar hirgoes. Mae unrhyw aderyn sy'n nythu ar y tir, ar y llawr, mae nhw yn rhai sy'n tueddu i gael cael ei bwyta gan bob math o bethau. Felly mae hynny yn gwneud nhw yn arbennig o fregus. Da ni'n sôn am lwynogod, moch deiar? Ia, fan hyn ar y cyfan llwynogod a brain, rhai adar ysglyfaethus eraill hefyd, ond fan hyn, rhain adyn nhw. Ond mae rhanifeiliaid sydd yn eu bwyta nhw yn ymrhywio o ardal i ardal, a does yna ddim un rhywogaeth. Ond gwir amdani, mae yn fater cenedlaethol yn y ffaith bod Mhrydain, mae'r canran mwyaf o ysglyfaethwyr o'r math yma yn Ewrop. Mae gennym ni fwy o ran eu cynsoth nhw yn y wlad hon nag unrhyw wlad arall, felly yn amlwg. Dwi'n gobeithio bod y meicroffon wedi bod yn ddigon pwerus i glywed y Gylfinir yn fyw. Ia, ond dyna ni, choi ton cyw dyna lle oedd o'n y cae drws nesaf yn dod i lawr Felly'r ysglyfaethod, Sian, sori i dorri ar draws, dwi'n mynd i droedio'n ofalus yn y gobaith y glown i'r gri unwaith eto. Yng nghanol y brefi. Ia, yn wir, ia, mae yna bach o gorws yma. Felly maen nhw i'w clywed. Felly'r ysglyfaethod Sian, ond amaethu, fel ydych chi wedi dweud, wedi newid ag addasu, ond yn fan hyn, a dyna pan bod y prosiect yma yn arbennig, da chi'n gweithio law yn llaw ar ffermwyr lleol, a maen nhw am weld y Gylfinir yn ffynnu, mae'n bwysig iddyn nhw. Yn diwir, mae'r ffermwyr yn yr ardal yma yn arbennig o falch o'i Gylfinir, a maen nhw yn awyddus i wneud bob dim fedra nhw i'w helpu nhw. Dwi wedi cynhyrchu ffilm bach yn ddiweddar efo ffermwr enw Dion Williams, Hyfoti Gwyn uwch ben Pentref-Oelas, a mae o wedi sôn am y ffaith bod llai ohonyn nhw, roedd arfer bod rhyw hanner dwsin ohonyn nhw ar ei ffermo. Bellach mae yna rhyw ddeu bar, llatri ar y mwyaf, ond ei obaith be fas yn hoffi yw bod na fwy ohonyn nhw ar gyfer ei blant a plant ei blant ond lle mae Dion yn un o nifer o ffermwyr sydd gyda ni, a fyddai'n siarad efo chi yn y mynd ynglyn â beth dyn ni wedi bod yn gwneud yn Ynys Wen, ond gweithio yn agos iawn efo ffermwyr ac wedi codi calon arw bod ni wedi cael y fath groeso gynnyn nhw. A dyna sydd yn wych, dwi'n gobeithio glown i'r gri unwaith eto. Felly dyma ni rwan, da ni'n edrych ar gorstir agored. Sian, da ni'n edrych ar gors foel anodd a gwyntog ar ddwrnod hegar, dwi'n siŵr, ond yn fan hyn, yn cuddion fan hyn, dyma lle maen nhw'n nythu, ie? Ia, dyma ni. Felly mae hon yn le delfrydol ar gyfer y Gylfinir. Mae gennym ni y brwyn, mae'r brwyn o uchder gwahanol ac un o pethau ynglyn â gors yma yw mae yn cael ei fforio bryd i gilydd, felly mae yna amrywiaeth yn yr uchder o dyfiant yma. Ac ymysg y brwyn ac ar y tir gwlyb mae'r Gylfinir yn nythu yn fan hyn. Ond maen nhw angen dipyn o ardal i fyw oherwydd dyn ni fan hyn yn edrych i lawr ar y gors, dyn ni'n sefyll ar dir gwyrdd.
efo glaswellt byrach, a fam hyn, maen nhw'n hoffi bwydo'u hunain, maen nhw'n efo'u piga hir yn cael gafal ar y pryfyd genwair yn y pridd yn fan hyn. Felly mae yna rhyw glytwaith o wahanol mathau o gynefing, a mae hwnna'n helpu nhw. Peth nodweddiadol ynglyn â'r tir corsiog yma pan mae'n bwysig ar gyfer yr Gylfinir yw mae'r ciwion pan maen nhw'n dod allan o'r wyau, wrth gwrs maen nhw'n medru crwydro'n syth bin, dyna beth sy'n gwneud nhw'n eitha arbennig, a maen nhw o dan gofal y tad am nifer o wythnosau, a tra maen nhw wrthi efo'u tad nhw, maen nhw yn chwilio am brofetach sy'n byw mewn dŵr coew. Felly mae tir gwlyb a pylla yn bwysig i'r ciwion, a felly dyna pam mae fan hyn yn un o nifer o ardaloedd bach sydd yn ddelfrydol ar gyfer y Gylfinir. A dyna da chi yn neud efallai rhywbeth sydd ddim wedi digwydd yn y gorffennol. Da chi'n gwneud yn siŵr fod yr amgylchedd yn berffaith yn rhoi'r cyfle gorau un iddyn nhw allu baru a ffynnu yn y gobaith gallwn ni newid yr ystadegyn brawychus yna o'n i'n sôn amdano fo'r y dechrau. Siŵr, ia, yn union yn de. Lle, dyn ni yn cychwyn o isafbwynt isel yn anffodus, ond mae yna lygedyn o obaith. Ers llynedd mae'n prosiect ni wedi bod yn rhedeg yn ardal Sbytifan a Hiraethog. Ac mae'n wir i ddeud gafodd y Gylfinir ddim tymor nythu da iawn llynedd o be fedrwn ni ddeud ynde. Ond i fyny'r cwm ychydig o fan hyn Sbytifan a gyrion y mignaint, roedd yr RSPB a'r ymddiriedolaeth genedlaethol wedi gwneud gwaith hegar ar ail wlypu cors i fyny fan yna, a roedd y gors wedi cael mynd yn wlyb iawn a gynlyniad i hynny ddaru na bar o Gylfinir nythu yno llynedd am y tro cyntaf ers 20 mlynedd, a dyn ni'n gwybod maen nhw yn ôl yna eleni. Felly mae hwnna yn stori obaith yng nghanol cefndir go docylonus i fod yn onast. Ydy, yr aderyn hyfryd yma, yr pig hir, yr plu brown, eiraidd, yr gri, mae'n aderyn pwysig, mae'n aderyn hardd, a fel sawl un mae clywed y gri yn llenwi calon. Mae'n rhywbeth emosiynol am glywed y gri, ac wrth i ni edrych ar y mynyddoedd o'n blaenau ni'n fan hyn uwchben sbyty a'r clytwaith o geia. Dwi'n gweld yr wyddfa i'r chwith o honna i copa'r wyddfa a thryfan. Ie. Mae hyn yn bwysig, mae'r gwaith yma'n bwysig, Sian. O, wel, yndi. Dyn ni'n bendant yn meddwl fod o'n bwysig. O ran y holl adar, a mae yna straeon trist am rhywogaethau eraill yn anffodus, ond o blith y holl adar sydd o dan fygythiad y Gylfinir ydy'r blaenoriaeth mwyaf yng Nghymru, ac mae'r RSPB yn ogystal â chyrff eraill lu wedi dod ynghyd i greu grŵp o'r enw Gylfinir Cymru, a maen nhw wrthi yn creu cynlluniau ac yn gofyn am adnoddau mwyn rhoi pwyslais ar trio newid tranc y Gylfinir fel bod gynnyn ni rhai yn y dyfodol. Gai jyst ddeud fan hyn, Aled, beth sydd gynnyn ni, mae gynnyn ni'r gors, ond mae yna rhywbeth gwahanol yn fan hyn, yn y ffaith hefyd mae gynnyn ni'r clamp o ffens mawr yma, fel ydych chi'n gweld o gwmpas. Mae'n ffens uwch na'r ffensys arferol, mae hwn yn rhyw medr a 7 o uchder. Ac beth ydy yw ffens sydd wedi cael ei lunio'n arbennig i gadw ysglyfaethwyr draw, sef y llwynogod. Mae wedi cael ei balu fewn i'r ddeiar, a mae yn dal, a mae yn ffens o fy trydan. Felly, o amgylch y gors arbennig yma, lle mae gynnyn ni gymaint o barau yn nythu, dyn ni wedi gosod y ffens yma, oherwydd hwn ydy mwy na thebyg y lle gor ar gyfer y Gylfinir o ran y nifer mewn ardal fechan yng Nghymru. A dyna ni ddifrifoldeb y sefyllfa. Mae yna obaith, mae'n rhaid gafel yn dyn yn y gobaith, ond ia, dwi'n edrych ar y gobaith ola i'r Gylfinir yma yng Nghymru ar frig y rhestr o'r adar sydd angen i gwarchod yma sydd yn dipyn o beth i'w ddweud. Dwi wedi bod yn ddigon lwcus i'w clywed nhw fwy nac unwaith wrth i ni recordio. Dwi ddim yn mynd i sefyll yma trwy'r dydd, sa ddim dal pryd maen nhw'n mynd i wneud y sŵn unwaith eto, ond ia, wedi clywed y gri a dwi'n falch mod i wedi bod yma, wedi cael gweld a wedi dysgu Sian Shakespear o RSPB Cymru. Diolch am y sgwrs, Sian. Croeso.